Mais bien entendu, la Cour s'est déclarée incompétente et irrecevable au niveau de cette cour. Quelle est votre réaction ? Alors, je corrige, la Cour ne s'est absolument pas déclarée incompétente et irrecevable. C'était le procureur qui a requis l'irrecevabilité de la requête. Ce sont deux choses tout à fait différentes. La Cour ne s'est pas encore prononcée. Le délibéré est fixé au 9 septembre. C'est à ce moment-là qu'elle rendra sa décision. Mais effectivement, le procureur a demandé à ce qu'on déclare la requête irrecevable et je m'expliquerai sur le fait que j'estime que tous les arguments qui ont été avancés ce jour par le procureur sont tout à fait de manière à être, sont, je dirais même plus en fait. J'allais dire un mot qui pourrait être vexatoire. Alors je vais me contenir et dire tout simplement que les arguments en réalité ne sont pas recevables. Il y a beaucoup de contre-vérités et je suis disposée à les exposer si vous le souhaitez. Ah. Donc, quand vous parlez de contre-vérité, vous voulez dire quoi, par exemple ? Alors, il a parlé pendant 20 minutes. Oui. Qu'est-ce qui est faux ou qui n'est pas juste selon vous ? Je vais vous donner un exemple. Il a dit que la Cour ne saurait enjoindre aux autorités de faire ou de ne pas faire. Je l'invite à voir la jurisprudence 2015, notre confrère Bakou, il me semble, qui avait saisi la Cour, et la Cour s'était déclarée non seulement recevable, mais en plus avait enjoint les autorités à réaliser les actes nécessaires. Donc déjà, c'est une contre-vérité. C'était quelle affaire ? La commission anticorruption ? C'était au moment des élections. D'accord. Et avez-vous confiance à la Cour ? En réalité, vous avez confiance ? J'espère que la Cour saura dire le droit. Parce qu'encore une fois, le procureur dit que la Cour ne saurait constater. Mais constater, c'est dire le droit, tout simplement. Là, ce sont des synonymes. Ne jouons pas sur les mots dès lors qu'il s'agit des droits des citoyens. Aujourd'hui, on vient nous dire, le procureur en tout cas a dit que ce n'est pas à la section constitutionnelle et électorale de saisir d'une question de respect des droits fondamentaux. Alors je remercie pour le cours de droit constitutionnel qui vient d'être donné, mais je n'ai absolument pas demandé à vérifier la constitutionnalité d'une loi, loin de là. Et j'ai rappelé en plus les dispositions du code électoral qui prouvent qu'il s'agit bien de cette section qui est compétente. Ce qu'on a demandé, et j'ai rappelé les articles, je vous les citerai si vous en avez encore besoin, ce qu'on a demandé, c'est de constater qu'il y a une violation, certes, des droits fondamentaux, mais aussi que le respect du code électoral n'est pas effectué en l'espèce. Vous savez, je vais les rappeler très brièvement. Les citoyens comoriens de l'étranger ont le droit de voter. Pour cela, il faut faire un recensement. Pour faire ce recensement, il faut que la CENI propose au ministère de l'Intérieur et au ministère des Affaires étrangères de prendre un arrêté conjoint pour la mise en place notamment des bureaux de vote à l'étranger. Il faut qu'il y ait une commission qui soit installée au sein des consulats et au sein des ambassades pour que tout ce dispositif puisse se mettre en place. Tout ça avait déjà été mis en œuvre, fait entre 2015 et 2016. J'en veux pour preuve le fait qu'il y avait même des kits électoraux qui étaient disponibles à l'ambassade des Comores à Paris. Donc ça signifie que c'est un processus qui est tout à fait faisable. Pourquoi est-ce qu'aujourd'hui on ne le fait pas ? La Constitution le permet, le code électoral le permet, la loi le permet. Pourquoi est-ce qu'aujourd'hui nos concitoyens n'ont pas le droit de voter ? J'aimerais bien qu'on me l'explique. Est-ce qu'aujourd'hui la Cour va oser dire qu'elle n'est pas compétente pour constater la violation de ses droits ? Ce serait un drame pour notre démocratie, tout de même. Merci. C'est bon. Monsieur le bâtonnier. Wangalizi. Juste, j'ai un point que j'aimerais rajouter. D'accord, d'accord. Alors, tout à l'heure, le procureur nous dit que la diaspora n'est pas une notion juridique. Alors, je rappelle quand même que la diaspora, c'est un mot qui est inscrit dans notre Constitution. C'est pas un mot que j'ai inventé, c'est pas un mot qui n'existe pas dans nos textes. Il existe dans notre Constitution. Premier point. Deuxième point, c'est quand même le serpent qui se mord la queue. Parce que je vous rappelle que la Constitution, elle dispose que les citoyens comoriens à l'étranger ont droit à des représentants de la nation. C'est-à-dire que la diaspora a le droit à avoir des représentants. Je n'aurais pas besoin aujourd'hui de me présenter en tant que citoyenne pour réclamer les droits de la diaspora s'il y avait des députés de la diaspora. La Constitution le prévoit, la loi le prévoit. Tout ce que je demande aujourd'hui, c'est qu'on puisse enfin exercer ses droits. Donc, laissez la diaspora voter, laissez-les désigner leurs représentants à la nation, et la prochaine fois, ce sera un député de la nation qui viendra réclamer les droits de ses concitoyens. Je ne demande que le respect de la loi, uniquement la loi. Je ne demande pas de faveur, je demande qu'on applique la loi. Merci. Monsieur le bâtonnier. Ah, juste un mot. Monsieur le bâtonnier, je dis on est pas Comores. Ok, ok. Wangalizi watukufu wahe Al Komoria, ngarendeleao na ugabusa wala wafanye requête ya uhusu ye participation yahe ma diaspora harumwa processus électoral, baada mwahenda na udunga Maître Maliza. Ngaridjo na ushiliya mbapvi ye bâtonnier wahe ntsi yahatru ili yaoneze mbapvi ze fikira yalo nazo. Pvanu c'est bon. Pvanu c'est bon. Ah, she mze ngudjo fanya shingazidja. Gardez. Kabasta, kabasta. Narende bo mnyambe dju. D'accord. Wangalizi watukufu, ngaridjo unda hunu kuro, ha udunga mbapvi zila affaire zindjiao harumwa processus électoral, ikao ngazendeleao. Rende na ubabusa Maître Maliza, apvaha ngarendao na ushiliya mbapvi ye bâtonnier wahe ntsi yahatru, ni madjabanga wa toujours. Izo yafikiriyo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngamfikiriya ukana hu assisté ye mahakama yakaendelea hunu kuro yahusu ye requête ya déposéwa ni Maliza uhusu ye participation yahe diaspora harumwa processus électoral. Vous êtes le bâtonnier au barreau de Moroni. Ngodjo onesa maelezo hindrini ilo Wakomori wakinaye eshabeha ye requête. Marahaba ne maswala yahanyu. Pvanu randzi ye rôle ya bâtonnier kedjashinda yakubalihane, uka rirongowe ile dzina ile. Na handani requête présentée ni Maliza, holiho kapvadja kapva déposé wa lettre de constitution préalable, ye section constitutionnelle électorale, wa considère uka apvo ngu kuraiya kawaida. Donc, he qualité uyo yapvo hata mi nadja pvanu na pvero bundje ntukuze profession, e profession ketsikubaliana ka unifanywa. Mais ikalazimu ke rikari dji constituer randzi. Ngarontsi ye débat yo bavuni, mana yo débat ya technique itsona haja ne suala kaundorloni. Sha rishiliya ndrongoo ye requête yafanywa ni Maître Maliza. Hele dzina lahe binafsi, aka ye citoyen, uenshi pvondze, uenshi hunu Komori, ngena bahati uka ngena uraia wa Kikomori, uraia wa Kifarantsa. Hadja yetsahe ye chambre, ye Cour suprême. Harumwa ze chambre muhimu zahayo, nane chambre constitutionnelle, ne chambre électorale, wa constaté ukaya emaraiya wa Komori, ikao ngwa unu raiya, ngwaenshiwo pvondze, e haki hawo ya udjuwa hudjitamka, ha utsauwa wandru ikao ngwaendelea mbeli harumwa ze zamana zahawo, e haki hawo nestehilwa. Mana yo tsi haki ikao ngenu yatungwa pvahanu, sha yo haki ikao ihantsiwa namna ikao ngiyo mbenufu ne sharia mshindzi, harumwa dispositions zindji hakuu, iri idungwa ne code électoral ya randzi kabla, yaani loi électorale ya vote randzi 2015, yadunga yapvo hata randzi 2005, randzi 2015. Yadunga yapvo hata ridjeri waswili o usiku wa leo inu, e loi, e le code électoral ya roha ya promulgué juzi pvanu en 2023, idja ireprene eze dispositions izo ikao ngazihakikishao ye droit ya diaspora wa vote, irudi itia ndziani ze taratibu za urumilwa ili ye diaspora iyo, heni mahala waliyo, husuma ze ambassade zahatru, ze consulat zahatru, wadjuwe wende wa inscrivewa, wa vote. Donc, apvo eka hadja leo watsaha ze ndrongoo izo ziparani, utsasi pvasa pvalansewa ye opération ya recensement. Yenda hata hunu ndani, yambwa pvanu isaiziya. Rendo mbio, na twamaya ukaya, hata ridjo hundra umwandoni ho mwaha 2024. Warongowa djaniso voti, hau nukaya, hele dzina lahe. Na ngudjo urongolwa wananya, bashe uhundrwa djambo rikadja mkwamanda. Sha ye membre ya diaspora. Hau nukaya, eka izo kazidja hundra djawabu hapva hayinu. Hapva hayinu ikao, wandru waone importance, no umuhimu, no uharaka wa zinu nguzifanyao. Kakadja hundra djawabu usiku wa leo inu, yapvo ka zina mdjo porteshwa djawabu. Aka isuala tsilo lilo randza inu ma hata ridja wakati. Ye ze ndziya za uka voti zo zidjuwa zihantsiwa. Na ndo ka pvende pvapvehwa kit za urecenser wa Komori. Husuma ambassade ya Komori iliyo Farantsa. Pvarengwa wandru wafanyile hazi iyo. Ze dispositions kazirengwa de. Ambi, eka leo inu ze ndrongoo zasonga. Kazidjalamwa ye akili yahe madhwamana. Warenge dhwamana yahawo, kazina mdjo paralamu. Ze pvira apvo kazitsina mana tsena. Apvo nge, hukaya ye cour, chambre, Cour suprême, he section constitutionnelle et électorale yahawo, wadje wambe ka awalan, Maliza, kana udjuwa ya wasaisisse. Kana udjuwa wasaisisse, ba, wowo ngwao chambre constitutionnelle, ne Chambre constitutionnelle, yo kedjo usiswa ni mndru ka, tsi nde président de la République, nde magouverneur, nde président de l'Assemblée, na un tiers de madéputés. Wao basi. Au pvo eka tsi ndo upande uwo, yapvo ngandzo eke raiya hende usoni mwe tribunal, handzo arumilwa sharia, eka ngwambo kashitiza ye constitution, e dossier djedje hunu constitutionnel. Yo ndo upande wa nane. Kwana hudjuwa non plus wangaliye e suala ya chambre électorale. Ba ye chambre constitutionnelle, ye chambre électorale ngandzo, heni ndzima itsahwa, spécialement, eka ngapvo ndrongoo za élection. Apvo eka mikele pvo ramba ndrongoo za élection, ratsahe chambre électorale, sharti na yo section ndzima ifanye hazi, wo ndo udjuwa we namna wakontsiyo, ne namna wafanya hazi. Donc, kwa sababu ya izo, zikashwa baho harumwa ye chambre, e Cour suprême, wabalaye masuala yontsi pia, wambe kuna udjuwa urisaisir, ba we tsi député, we tsi gouverneur, we tsi, eka we raiya ngodjo urisaisir. Tu za husu élection, sha pvanu si karina ndo renga chambre électorale, amba pvanu pvanga statut en élection, ngandzo ndo wazungu djo ritsahe, en tant que chambre électorale. Bonge, Mungu elewa ukaya, yo shwabaha, sha utawa, ngwadjeliya ze juridiction zatru, zo nyihodari za hwepveya, na ripve ritawe, apvo nge apvo, karina ndo zumdjumu apvo. Tsontsukapvo, yo namna ya hwepveya, le suala, litsidjuwe kawo wandja nkudi, walitamka, waliamrisha, ngwambuka hari iwe chambre, hari Cour suprême, wo kwadwamba watowe amri wanike, izo maskini, harumwa e version ya Kifarantsa, maliza zisheleza apvo. Ukaya ye Cour constitutionnelle, wakati weka Cour constitutionnelle, wasaisir, wana pvo chambre constitutionnelle, i continue, ye Cour suprême continue ze missions za Cour constitutionnelle, rakapvadja roha ye ordonnance ya nyumeni, yaka huonesa ka wo ngwa Cour suprême ngo fonctionner ki kawaida yahawo, hama juridiction yiro djina dje Cour suprême ba, sha, apvo pvaha inu ika ngwa fonctionner, ngwa fonctionner, sawa, hama nde Cour constitutionnelle, entsi wado shuhuliana na za élection. Unge hodja wamba ka, uko dji utowa amri, wambia daula, au institution ya daula fanya ngo, ndrongo ka mngo hama, zikaona zatolwa, au kimini zidja, sha ndrongo iyo, Cour constitutionnelle, wa paro towa amri harumwa procédure kao, Maître Bakoli ya wasaisir, wakubali waelewa, watowa amri wamrisha ndrongo zifanyishe elewa, inu hari wako wadji uzifanya, hapvo kapvadjisha badiliha sharia pvaha, kapvadjisha ndrongo zika wontsi pia. Samahani, hautimizi, eba mnuka djelo kana yapvo e diaspora uyo nge trinwa o barrage, mana hama nde heli ya zamba, hama le minimum des choses, nge lazimu ke député, ndo yadjuwe ya wasaisir na hunu diaspora kwatsina député. Apvo mndru ngwelo ya ukana mengoni nizo Maître Maliza ya tsaho ya zidao ya déposer requête inu, namna ya pvadoka ya ukana leo diaspora wakenadji. Yapvo ngwadjoka uparo dai ze haki zahao dje na hunu mndru ngono hama watrina wa mabaho ze côté zontsi. Pvanu hata mtsina uda mtsunje karibu randzi. Hokaya procureur général yambe pvanu diaspora, wotsi personne morale. Voilà. Wotsi mndru existe. Arelwa, sha pvo mbose wo existe wo citoyen résident à l'étranger, yo lugha ya utsorongowa. Kaikaya hwamba citoyen résident à l'étranger, apvo katsina, yotsi statut particulier. Yotsi statut particulier, wo mwanadamu mdzima leo tukaona, hana hali ya ukazi ndrongo za wandru wendji, tsi sa mndru mdzima bahi. Wenge hata iyo engendo ndza yambwa. Apvo he kiasi iyo, kapvatsi usiku wa diaspora udjiparo agisse. Haukaya, kwatsina statut particulier tsa ila ya ma association hau ya mkontsi, itsondo kaya wa reconnaisse, wa harumwa constitution ka ngwa existe en tant que tel. Wa reconnaisse harumwa ze loi ka ngwa existe en tant que tel, nda wala ma citoyen wa Komori walio pvondze. Hau tsi Farantsa bahi, Sénégal, ye liste yo ngiyo nyindji, ni pvanu ngwadjela ngasi wendji, reka uwana ziwa, reka uwana hazi, rilio pvondze. Wenge iyo ndrongo kaya, baishe, mngu nama, ezi argument zile zatolwa, zo dunga ndzia za sharia, sha zo argument kao, zikao tsaha ha nvu, zingaro ha nvu, no ili zibaye hano, ya ila diaspora. Zizibaliye milango ya diaspora, watsiparo shinda, ndrongo kao sa zirendeha haki yahao ya constitution, haki yahao ya loi électorale, watsiparo shinda zikomeya. Na pvo ngarambo leo inu ngaribayo milango, sha kena ushinda ibali hata dahali. Hapvo tsinema. Maître Maliza, mwono hama hudandza udjitamke mbapvi he lugha ya shihatru, ili wananyaho wa Komori, ro walio Farantsa, ro walio hunu Komori, waelewe sha upveha harumwa Cour suprême. Maître Maliza, be kwa harumwa audience hwamba ngodjo djitamka ki citoyen comorien sha tsi ye daraja yaki. Udjo eleza dje wana wa Komori kao wa suivre ye intervention ya shifarantsa yahaho pvala. Udjo wambia ndrongo hindrini ili wala watso upvembeya hakuwe shifarantsa mando wabaye no wazee waelewe sha upveha Komori leo. Ewa, shukran. Leo sitsaha usoni mwe Cour suprême wakubali ka pvanu eze haki za wananyasi wenshio pvondze zirarilwa. Ezirarilwa namnadje? Esharia shishindzi shamba kana wanu wandru wanu na droit ya uvoti. Na leo, rirambuwa kana wafanyisha recensement, wala wananyasi walo pvondze, kwadja recensewa, wadjodjo uvote. Apvo nge tsitsahe cour warambuwe ka pvanu ze haki zinu zirorilwa, tsena waamrishe e sirikali watriye ndziani hani tartibu ya uruhusu maudu wala wananyasi wadjodjo uvote. Apvo nge zo ndizo ndrongoo mbili nakautsaha leo usoni mwe cour. Eza djiri nde, e procureur hamba kana, hari za handani, ketsi recevable, ketsi recevable, bari e diaspora inu ketsu existe juridiquement. Anga mna sikitifu halisi. Hauka e constitution ivumbua diaspora. Ntsi kaulu nla kaulitunga, ivumbua diaspora. E constitution yamba kana te diaspora ngiyo na haki, maudu, ikane mawakala, wadje wa représenter. Apvo hukana mawakala, ndzo wavotira ntsi. Nge, zo ndeze taratibu sisi radjwandza zitrilwa ndziani. Kana udjo wamba kana, wandru wao kwatsu existe, na we constitution iwavumbua. Kwatsu existe, c'est juridiquement. Sha pvo ndizo rizitsahao. Katsao maudu wadjodjo ukana madéputé, wadjodja wadje wadafi eze haki za wananyasi walo pvondze, zo ndeze handani. Eza pvili, batsangu wamba ukana, leo risaisisse section constitutionnelle et électorale, na pvo eze ndrongoo mbili rizitsahao, zo tafauti, kedjaka lazimu zitsahao usoni mwe chambre yinu. Ngutsaha yaonese kana, pvanu wanu, ukodjo wasaisisse, ni président, gouverneur, hau député, antsonga handza rishilizizane, ka wandru wanu, na wavumbua pvanu apvaha, wodjo saisisse cour, eka ngwatsahao, wa vérifier, waka pvanu, e sharia sharengwa pvanu, shinu ngisho shendeleao ne constitution, na pvo zo tsi ndizo mimi ntsahao. Mi ndjamba kana mtsani vérifier constitutionnalité e loi, saba kana ngamtsaho ri respecte eze droits za maraya. Ngamtsaho maraya wanu wadjodjo uvoti. Hamba kana eze question izo mbili, zo tafauti kedjaka lazimu zitsanganyiwa. Ashe, pvale constitution yamba droit de vote. E code électoral yamba e namna mndru adjoka uvoti. Apvo nge ze ndrongoo mbili izo, ala kuli hali ngamdjo kubali ka pvanu ze ndrongoo mbili izo zidungana, lazima zitsanganyiwa, zidje zitekeleziwa pvanu. Halafu tsena bese ya nukta ya mwiso, tsosheleziza, wanu ngwambo kana e cour ketsi compétent. Amtsungo handza nishelezize, e maraya, ba pvanu wandru ndo ishelezizana. Kana pvanu pvwaha ordonnance, iko hamba eze compétences zahe Cour suprême. Amwe ordonnance iyo, yonesa mwa article 194, ka pvanu e cour inu, e section inu raivumbuao, radja raka udjitekeleza leo, ngiyo compétent hamwa husu, hani nukta, ilo husu e organisation, ne déroulement ya scrutin, rangu eze inscriptions, mwe ze listes électorales, hudja e proclamation ze résultats. Apvo fasiri yapvo, ngasina haki, ridje usoni mwe section inu, ridje ridai, mana ngarivumbuao inscription mwe ze listes électorales, ne ze élections. Ndrongoo za saya, e ordonnance inu wiyo, mwa article 195, yamba kana tout citoyen peut par écrit présenter une réclamation en inscription en radiation des listes électorales. Pvalo mwandoni, Madame la Présidente hanuzisa, ye pvanu hudja pvanu hasibabu hindri, hau ngudjitekelezo, ka pvanu we mndru hindri, sa basi, ngamdjitekelezo ka mi raya. Tsena si précise, ni enshi Ikoni. Tsena si précise, uvote bureau numéro 9 ya Ikoni, amwe commune ya Baba Uyamba, ya Mbwani. Eze ndrongoo izo zontsi pia, izo zidungana ni sharia. Ndjazitunga. Apvo nge ntsoka handza niwaishilizize, ka pvanu inu leo ne dhwamana yahawo. Eka leo, e cour yadjamba kana, ntsi dhwamana yahawo, ya wamba ka pvanu sharia shirwarila, ya wamba kana ulazimisha e sirikali warenge hani nukta idjo ruhusu maraya wavoti maudu, apvo kodokodo, yapvo ya lazimu yazifanye ndo, no ushilizana ha mwiso kana pvala 2015, wabaruka confrère, hasaisisse e cour. Hawambie e cour kana mlazimishe daula, ifanye djau na djau na djau. E cour wakubali ka ngwao recevoir. E cour wakubali walazimisha e daula watre ndziani zila zaka utsaha. Eza habari ndri djana, e cour kudjo lazimisha. Halafu leo, djana mdru kana e cour kena udjo lazimisha. Nge mi ngamumbo Mungu, ke e majuge wakorishilia leo, wadjo ka utowe délibéré le 9 septembre, wadjo ishelie jurisprudence. Wadjo ishelie ka pvanu ndo wananyasi, eka tsi ndawo, apvo kwana buli wavote, na zini haki zahawo. Merci beaucoup.